Аумагыр, гражданин начальник. Аумагыр. Шулай итеп, гражданин Сагитов тик тумалдан үдегендин көрсөтмөлөрүңүздү өзгөртүргә болдук дейди. Нисегенде тик тумалдан? Мен бары тик дүрүсүн гана сүйлөп бергә булдым. Сиз бит үдегиз коммунистик урамындагы магазинде талабыгызды алдына алып таныныгыз. Сунан неме болгон? Мына сиздин таныгыңыз кагызга жазылган. Биздин мында бар далилдер да бар. Неме башып толуп тарахыз? Дүрүсүн гана айтканда, гражданин начальник, менин мында бир ниндей да айыбым жок. Мине бары тик жакшы адвокат электи. Адвокаттын нинде кызылышы бар мында? Адвокат менин бир ниндей да айыбым болмогонун аңгартып берди. Мен өзүмдү сак катып турам эле мында. Сен кумур бул мына окса жок, мына балалар белеке, мына кадыр оксалар бул балалар болуп. Эми күтө, күнүтө, таңата. Яра энди кадырлы болуп келемме? Оң мен бит эле упкалатырга тилемегейде. Упкалатырга тилемегем да упкалаттын бит инде. Мен мил шаярттым мына, аңлайсыңбы? Оң бидин юбилей кан иртеге. Мен бик жакшы кадырлайым. Юбилей, юбилей. Та бул эттер койда хо. Я, ярай. Хом тоя болдың. Юбилейна нинде бүләк тілейін, қадірлі? Ені ме? Мені мысқыл етірге тілейін бәлі. Оң, юқсы. Енді әл мене бір нәмелі кірікмей. Оң, қадірлі. Әйттім бітті. Енді әл мене бір нәмелі кірікмей. Қадірлі, мен олай болдыр алмайым. Менің әне бе бүләк етейім? Ені ме? Хоғырауын мәлі, хинәл мені бір немәлі кәрәкмей. Йок, қадырым, мен еңен неме болғала бүләгіткім келі? Яқшы, олай болғас, гәуәр қашлы жүзік тілейім. Әгер еңе бір нендегі бүләк кәрәкмей екен, бір немәлі бүләгітмейім бе? Мен биттенің кәйфіңді бола алмайым. Алмайым. Бұнда... Алмаз, мен мен ақса беріп тұра алағын ма? Көп ме керек? 7000. 7000? Йоқ, немеге еңе шол түкім ақса? 5-нче модель айфон алгым килә. Мин ярты елысында 15 мең йөйдем инде. Буна кадәр ите генә мең йитмәй. Гафу ит. Миндә унда якса юк. Безнең төркемдә барында ла 5-нче айфон. Мин 4-нче айфонга акса йыйгайным, тик алып өлгермәнем. 5-нчесен сыгырдылар. Ә унда кыйбатырак. Сәлимә, Билингсе әліге 5-нсі айфон хатып алу. Ал йотлық. Нишлі? Әдірек күтіп тұрып, 20-нсі айфон хатып алыр керек. Бұна шығылсақ, ең 1-нсі бұласақ. Шулай шу. Рахметіне алмаз. Кем қайда болдым? Бухгалтерияға. Үш хақы тұранда білішімі алдым. Мен үшті яшайым тиірлігінді. Үш хақы кәмігенден кәмей. Нүшілі? Менің аналауымса, олар мен яшаған үшін ақса тұтып қала башланылар. Шамил, неге йоқламайын ол? Несе кетіп тыныс қына йоқлайын?
Хауытқыста бір ғына бір түк пирожки бар екенін біле тұрып. Тұқташа, миллиарды әлмеге қалдыр. Сәлеме, сағат несе ол? Күндізгі үз. Үз? Қарайлы, мен 12 сағат деқылағанмын болып келіп сұқ. Көп шоу. Әйі қоғаман да тоймағандай бол. Мен шындайны қырылдайын. Йоқ, Сәлеме, мен қырылдамайым. Мен түшімді қатар, шәп, машиналар көрем. Сәлем, әне өз шулты кім шатлана ол? Қадырлым, менің үш хақымды арып тұрдылар бетәлі. 15%-ға. Ох, әне бәсір енді? Зарарлығы сен. 50 бә, үш тәрәп барын интіктіріп өтірдің бәлі. Яра енді күлеш бе. Нихайет грип килеуі бүттей. Урам қала сығырға қорқып отырдым. Әйе, біз барлық айламынан ауырып сықтығы. Шолай ма? Әйе. Менің тымау болды. Даруханаға барып, дару хатып алдым. Қолдан мағаны қоп отырдым. Кері хүдім тәлер. Йоқо келе, көздер ауырта, құлақтар шаулай. Йоқо хозлық, түшін күлік. Тағы немәлі ол? Күдән ера, қызылсандық, ауыз құрай дұрай. Ауыз құрай. Язва гастрит. Олтырдым, олтырдым да, сәсірәп кеттен грип деп, дару қабыл етмес қабылдым. Дүрі күшіләген ұлғыз керек. Шунан, бөте мәселелерді ләсістің мі? Әйе. Афарин. Әніңі кәйфің ең олай болғас? Әй, мен бөте дәрес бойына профессордың ғыраударына яуап бердім. Бірнесе деп құртақтаға асықтым. Тек бөте мәселелерді сістім. Йоқ, әніңе бір нінде де білде қойманылар. Нишеп? Білмейім. Бұна тек шул сақ, әр сақ, Оскарды тұрып қалған Декаприға не теклім ауыр екенін ауланым. Күпі ятла, барала мұшқа. Қалмағыз, иттәр сіледі бөтел. Қалмағыз. Мен иріме жалбы яғырға келдім. Мен онан айырлауды талап етем. Әнеме бұлдығың? Бүгін ертен, біз ғадәттәгісі әрләшкен уақытта ол мене ғуғып кеберді. Әм үздің келеугізге құрағанда ол әлі хаманда ғафу өтінмеген, солай ма? Юға әлі бейтті. Тин ярда машинаға ұн алып кеткенсі, ол бейт аңына келіп үлгірмәні? Мұнда. Кем, кем, менің ерім. Бұрын әлесек оңларға енді, мен түнні
бойы йоқламаным. Кенің ішіңе шылтыраттым. Барлық достарыңа, қуатта дауаханаға шылтыраты біттім. Сағат есекені білең ма? Сағат ертенгі алты. Кенің ойатың бар ма, йоқ ма? Бұқ, қысқырма. Дүн бүтінлей намасыңды йоғаттың мәлі. Қысқырма, қазірлім. Әйтір құздарым болға. Қағылға, язда қой. Мен ертегі ертен ентікіліп ұқырмын. А, сәлем. Сиңа неме болды? Көз алдына келтіреңің өйл дос. Мен әлігіне қатынымды екінсі ерімінен көрдім. Несі күнді? Бұл ниндейдір бір ердің машина ғана ұлтырды. Соған неме болды? Мен олардың өшкенін өз көздерімінен көрдім. Құтыс қос! Соған неме шіләнің үргелеріне бардың ба? Йоқ. Не үсін? Оң несік барайым енді. Мен енді 5-ші күн оның үсін командировкала. Ұғы.